yung lola ko, guys. Ayun eh. Mga hadi. And so, dito, tumutulog. Guys. Dito yung nanay ko. Yan. Papa ko. Ako dito, guys. Ako dito, guys. Ako dito. Si Papa dito, si Mama dito, yung kuya ko, kag yung ate ko. Ayan guys, alam nyo ba guys? May ano dito guys. May ano. Guys, i-like nyo na to yung video guys. Wag na, ma-comment na rin kayo guys. Wag na kayo tingnan ko lang sa YouTube kung follow ka na ha. Kung wala ka naka-follow, hindi kita bibigyan ng 1,000. Ha? Guys? Guys, kilala nyo ba yung Birimika Fred siya? Kilala ko kasi. It's Bini Sheena, Bini Colette, Bini Moroy, Bini Stacy, Bini Stacy, Bini Anna, Colette, Bini ano guys, Bini Mika, yan, Bini Sina, Bini Colette, Bini Colette, Bini Stacy, Bini Mika, Bini Roy. Yan guys. Guys, guys.